И при этом, в отличие от многих стран, у них хороший курс. Чаго только не зразумела. Куды? И уровень жизни их батька и чиновники лучшие просто. Я думаю, Даша, нам трэба з тобой наладзіць бізнес по экспорту наших бацькаў і чыноўнікаў вот по, как это, по месту требования это называется. Так, у даведках До писали, востребования, да. так? По месту, да, по месту патрабавання. Вот хто напісаў лучшее просто, таго лавіць за шкірку і яму. Так, таму, шаноўнае Інтэгрировать, спадарства, да. калі вы жывеце у Расіі, у Рэспубліцы Карэлія, у Мардовіі, у Рэспубліцы Саха, Саха. у дужачках Якутія. Вот у нас з вами, бачыце, нават думкі ў Сходятся, адзін бок. так. Я просто уже открыла рот, каб сказать Якутия, і спадарня Ірына такая: «Не, Саха». І калі вы думаеце, што ў Беларусі добра і праўкрасна жыць і самыя лепшыя чыноўнікі, то пішыце ваш адрас, і мы вам іх даставім у вакуумнай упакоўцы. Вось. І Замороженными альбо адмарожанымі. Ну, наконт першага я сумняюся, а наконт другога мы, у прынцыпе, гэта можам гарантаваць.